Tini norok oro press, print, electronic media hai jara phainai, bongno jotono chini INPT ni torof hoite ang Shiv Chandra Debbarma, President, nongno kha kuphur yapharo tei hambai yapharo. Chwng tini jaga norok bai malaimani main uddesho khai wngkha chini party INPT dirgho din dhore kisa nila lung tongmani. Thangnai February masni 7 tarik chwng Agartala Press Club o chini 7 Triennial State Conference wngkha. Aro o chwng kwtal khai chini Central Working Committee gothon khaijakkha. Tabuk a committee ni twiwi chwng sara Tripura o chini party ni kam bahai khe chwng abono sorgwi rinai, chini tam tam khaitai abono twino chini nok bai kisa koklam salainai. Chini party norok saimano agio Tripura Upojati Somiti tongmani PGS, abono mung bodol laikha 2002 salni February maso. Tabukbo a INPT ni mung tongkho. Hwnkhe chwng chini Tripura ni, chini Tiprasa dopha ni bagwi chwng kam khailai tongo. Tabukbo chwng kam khai thanai, aboni bagwino chwng taklai toisa ni kwtal khai chwng gothon khailaikha, party no chwng reform khaikha hinmano, amtwi khe chwng agolainai. Tabuk norok saimano je phainai 18 Lok Sabha ni vote wngnai i agami April, May rogo. Hwnkhe a vote o chwng taklai chini party ni torofe chini Tripura ni seat kainwi no chwng batainai hinwi chwng kok chaplaikha. Election declare wngkhe chwngbo chini candidate declare khainai. Abo chini torofe ekta kwtal khe ghosona mangthani rwo chwng. Te tabuk chwng nukha chini Tripura o regional chini je political party tongmani, aboni bising party kainwi IPFT tei Tipra Motha, borok tabuk Tripura sorkaro samil wnglaikha. Jar phole chwng nukha tabuk regional political party ni bising ekmatro INPT ni tongo je sorkarni dorkar nangkhe somalochona khainai, borok jodi kam hamya khe bongni birodhita khainai, bongni kam chayano rwgwi chwng hoito andolon phano ma khainai, dabi dawa ma khailainai, a rule chwng asa khaio chwng kaham khe palon khai manano. Aboni bagwi norokni jara media tongnai noknibo chwng sohojogita naio. Onek kisu no saimana nangano, norokni hoito chwng khobor mana nangano. Aboni bagwino nokno tini chwng request khaio je phainai dino chini Tiprasani bagwi chwng andolon khaina thangthani norokbo chwngno sohojogita ma khainai. Chwng recently nukha Dombur, agi o 60 ni amolo joto Tirthomukho je barrage khaimani, aboni phole twi atkimani bagwi upstream o prai 42 square kilometer area twi o hap thangkha, tabuk abo dongor hai twi wngwi tongkha, tamo tiyari, tiyari kotor. Hwnkhe abo aphuru je jara ha ni hoite aro je nok huk jara twi o kosok wngwi thangkha, kolomwi thangkha, bongni borok aro paro tongkha baksa ba aro bises khe Tripura, Jamatia, Chakma, Riang, a group ni borok rok tongo, borok abono a twi no base khe no borok ni a romwi phalwi chalaio, jibika nirbah khaio. Ang nijibo 18 salo nugwi kha, aro o tongkha, bises khe Poschim Putasara o je maising phaiya khe borok aphuru twi ran phaiya khe a khet aro bo borok kheto khai o boru cha se khe kisa misa mai twi chalai chalai. Bosoro 2-3 mas se borok o apona chas khaina bagwi aro borok kuno aro maya. Hwnkhe taklai khe chwng nukha je sorkar pokho hoite chwng tabuk obo toitho kaham khe mansiya kho, kintu Tripura sorkar de khaikha naki ADC sorkar de khaikha abo chwng aswk clear ya, kintu sorkar le jekunu ekta sorkar abo borok chukti khaiwi lease rikha. Lease riman phole ekta private party abono dokhol nakha. Hwnkhe chwng tabuk apprehension khai tongo je aro jara a romwi phal chanai rok jibika nirbah khainai, livelihood khainai, borok obosta tamo wngnai. Abo lai abo chwng phainai dino andolon ma khainai. Thik amtwi khai jokhon jekhane chini dabi dawa twi kok ma salainai, bises khe chwng nugo Tripura o chini dopha Tiprasarok jekhane ha o, ha twi borok dokhol khai tongo, possession tongo, othocho khas land hinwi bongno kuno record riya, kuno jaga bono odhikar kwrwi. Thangnai Bamfront o bosbas ni bagwi chini Tiprasarokno bo bhumihin ba landless phunugwi wanjwirok hai kheno chwngno bo 3 gona jaga rinani borok aphuru siddhanto nakha. Hwnkhe jekhane chini khai dabi, jekhane chini Tiprasarok 10 gani phano wngthung, 20 gani phano wngthung, 5 gani phano wngthung, jekhane chini possession tongo, a possession no chwngno rights mannai, chwngno odhikar, chwngno register khe tamo record khe mannai chini borokni mungwi. Abo chini ekta dabi, karon khe tabuk chwng nugwi tongo je jokhon kisu khaina thangkhe tini nini record kwrwi, nini mungwi kwrwi, nini dokhol tongphano nini mungwi kwrwi hinwi borok chini jaga segwi tongo. Hwnkhe aboni bagwino chwng sao je chini jeta khas land chini possession tongo chwng rang ma rinai. Nukha forest right bo nukha, forest right ni ain pass khe 2006, forest right ni pass khe chini borok rokno 25 kani pono jaga rinang kok. Kintu chwng Black Front o nukha amolo 25 kani jaga rijakya, kebno 25 kani riya, hoito 5 kani rikha maximum, 2.5 kani, 2 kani, 1.5 kani. Kintu aro bo chwng nukha je tabuk porjonto a jaga je rimani bini kuno demarcation kwrwi. Orthat bo abono jaga no kaham khe bo dokhol khai simi walai sulai. Hwnkhe chwng aboni bagwi chwng dabi khaio je forest right onusare je chini borokno je patta rimani abono bo abono simna nirdaron khai possession khai ma rinai. Chini teibo dabi tongo, 1 number dabi khe chini wngkha chini Tripura rajyo Bharat borsho o chini Tripura haphangno semano je 15 October 1949 salni, jekhane 15 August 1947 sano Bharat sadhinota, prai 2 bosor pore chini Bharat, Tripura Bharat o hablaikha. Kintu chwng subsequently nukha je chini Bharat borshoni Citizenship Act onusare jekhane citizenship maya, othocho in jaga 2 nombori khaiwi in jaga citizenship nahar phatan borok khainai rok. Aboni phale in jaga borok bang thangkha. Aboni bagwi chwng hino je chini 1951 je Government of India ni je census ebong refugee ni je register tongmani, aro o register proti bosoro bwswk borok phai, abono ekta hisab tongo. Hwnkhe chwng hinkha je chini jehetu tabuk chwng onek borok kom wng thangkha. Chwng in jaga gana gini joto jaga nugo North East o, Nagaland o, Nagaland ni mukhyamantri aroni borok adi basinda ba jonojati ba adibasi bani hwnwi. Meghalaya wngo, even Assam o tongo, Arunachal, Mizoram, Manipur joto jaga se. Chini jaga simi se chini borok chwng mukhyamantri wngya, orthat mukhyamantri borok kok ya, tebo kok khe prosason chini jaga kwrwi, political bo kwrwi. Aboni bagwi chwng hino je, jehetu chwng Bharat borsho abo 49 o, aboni immediate 2 bosor pore jeta census 1951, a 51 ni basis e chwngno political chini je rights abo chwngno ma rinai. Abono chwng saka, aphuruni je census ni je onupat nugwi chwng nukha je 86% chini borok chwng chini oro rajyo chini Bidhan Sabha o chwng manna nango. Aboni chwng chini je tabuk je total je Rajya Bidhan Sabha ni seat tongo, ason tongo, aboni chwng 86% chwng claim khai chini dabi. Abono tei chwng phainai dino thinango chini andolon wngnai chini dabi dabi. Abo number one, tei kubun bo tongo, onek kisu tongo. Inner line permit tongo. Te inner line permit somondo kisa kok sana nango je British amolo Bengal je sason khephuru aphuru mo ain tubjakha. A ain rigwi tabuk chini North East o charta state o tabuk inner line permit tongo. Jekhane sobche dorkar chini Tripura o chwng sai phaikha at least ADC area phano inner line permit chalu khaidi. Jekhane phatar borok thangkhe permission twi ma hapnai, aro bo tongna thangkhe abo chwng tikhlai mannai bo, aro bo legally phara phaikha, illegal bai phaikha, bwkhai tongkha. A jinis in jaga Tripura kwrwi. Jeta tongo tabuk Arunachal Pradesh, Mizoram tongo, gai go Nagaland tongo, gai recently go Manipur o bo chalu khaikha. Othocho chini jaga jekhane sobche chwng jekhane je minority wng thangkha, a jaga khe chini inner line permit kwrwi. Aboni loge loge chini bhasani development bagwi chwng naio je chini Kokborokno Roman script bai eighth schedule o chopna bagwi Bharatni constitution o. Aboni phale chini bhasani development bagwi rang puisa mannai, research khainai, onek sujug mannai. Aboni bagwi chini a dabi rok tongo. Tei mo dabi rokno rwgwi norokni bo kuno swngna tongkha khe sanai tongkha chwng sai mano. Hwnkhe tabuk apatoto ani kok khe ang aswk jora pairinai, chini tabuk ani uklogo chini bo GS tongo, Haridhan Debbarma, bo bo khe sao. Hambai. Belai kheno hambai chini je media phainai rokno. Tini no first INPT ni committee o habwi General Secretary hisebe party ni wngwi norok bai oro malaina jora kaham ma bai belai no hambai. Ang sanai ma khe chini je borom gwnang je party ni president bo sai thangkha norno briefly je tini chwng tamni bagwi o jorao kwtal khai 56, 86% assembly seat claim khai. Chwng dabiya claim mani word hwnkhe legal word. Mo ani manwi oro kwlai tongmani mo ani manwi se. Tei khoroksa handling khaijak. Abono claim. Claim chwng tangwi khlai kha male Tripura ni o hani bwsarno Bharat ni Songbidan o 16 part 330 ni 342 o special kaisa protective provision relating the weaker section hwnwi ain swnamkha. Abo 1957 jon karjokori wngkha. Hwnkhe thachingchi borom gwnang saka bo 15 October 1949. Abo hwnkhe pre-constitution, Bharat ni Songbidan chengjakmani swkang Tripura Instrument Accession. Ang norok copy tongo, nangkha khe norok jotono ulo ek somoyo jotono ang copy mo hai boi kaisa rohorma oro tongo. Chini mo memorandum swnamjak. Hwnkhe oro o 184 jon rajani bung bo tongo. Aboni pore Instrument Accession bo tongo. Aboni pore Tripura ho bwtwi bwtwi khe jaga thoke nakha, aboni bo jotto bound khe tongo. Hwnkhe merger agreement copy bo tongo. Tai year wise bosor bosor Bangla hani je kiri korom kha phainai aboni bo oro breakup ekta tongo, list 71 jora. Hwnkhe abo hai 1971 ni jorao achaima bai scientific statistical variation phaiwi chwng total man mankha 1971 ni population no khe tongo Tripura o census record o norok bo naina di mili rwui 15,56,342 jon. Aboni bisingo chwngno khai chini hwnkhe 4,50,544 jon. Hwnkhe oro o refugee tei borok bwsa bwtwi variation chwng je bari mani group. Orthat 41 hoite 71 jora je variation phaiwi chwng je chini ST je group mani. Abono percentage khe rima naima khe refugee rokni songkha tei bwsarok bai khai 9,70,129 jon. Orthat borokno Bharat ni Songbidan o kunu parliament amendment khaijak kwrwi, 37 ta Bidhan Sabha seat saite o borokno ri rikha a somoyo. Obono kaisa democracy ni kaisa profligacy democracy ba wrong deceit, deceit democracy, craftiness democracy system. Aboni consequences tangkha, tabuk chini hao chwng chini odhikar thwi tikhlai manya, Assam ni khnakha, Sixth Schedule sanai jakha, TUJS achaikha, sanai jakha, separate state, potre po dalai dalai tabuk Greater Tipraland, Tipraland podo phai sok kha. Sese mesere joto compromise kwrwi man compromise no kha. Hwnkhe tabuk INPT tini o revive wngkha, ang tini norokni bisingtwi kok je samani norok mono recording khai tongdi, phede fair fair jakya joto din ang o songothon tongnai jotoi. O je ek number issue no twi se chwng movement khainai, movement simi tabuk chwng ikomo kaisa chwng khlaikha, chini borok rok bo jaga siyang mwkha khai dabi daba rajniti rok manai hinwi tuluk phunukjago wngo. Chwng omo hai khe mo kaisa simple symbol se, chwng kaisa puila swkang oro tamo tong khoroksa poriwi norok khorang kotor khe khnaridi. Chwng omo hai khe chini borok dur to dur chwng tabuk songbidhan prochar khainai. Odhikar tamni hin. Tabuk chwng saimano Article 233 basao. Hwnkhe chwng Article 233 ni kok sakai, 2 hwnkha kai kuno rashtra India hapaina kaisa 2. 3 hwnkha kai within the country ni bisingo tumung kwtal khai basna kha 3 article ni kok khlaio. Hwnkhe chwng mo sanam kha bo chini borok rok. Omo hai khe complete information siyangwi, oro tam sijak tong, oro sijak tong, kanun ki puri jankari, oro yang nani kanun ki puri jankari, Hindi bai, rashtra bhasha no chwng sanman khai, o babo narkha. Oro chwng tamo oro narkha India map, chwng India ni kaisa ontorbhukto khlai chini oro map tongo. Chini Bir Bikram, last 184 king of Independent Tripura. Je paithakni 184 jon raja, tangwi chwng rikha, history bahai khe hapaikha India bai merger wngwi. Secondly, chwng nukha Mahatma Gandhi, bo tamo saka, boni bani khe to Satyameva Jayate, chwng kubui bai choba khlainai document base, chwng kuno jati, kuno basa basi, kuno dhormiyo songstha, ba kuno bekti bisesni bagwi birodhi ya chwng. Chini kok khai o hani bwsarokno bani songbidano siya rwngya kukya chukya kwlwi kuk uklok klaijak kuk hwnwi special provision riwi je ST, Scheduled Tribes rijakha. Phiyaba tini protective provision o tamo protect ni English khai nono belai kheno naikolwi tikolwi tongma se. Phiyaba protect ni word chini oro khai boomerang wngkha. Boomerang mane tamo abo kuno meaningless wngkha. Chini protect ya se unprotected wngwi thangkha. Chini ha bui phatani kiri korong khat phaima se phaikhe phaikhe abo bo salsa bai phaijak hwnkhe le sakubun. 1947 simi 1971 jora phaiwi joma wngwi chwng nukha tamo prai 62-63% Bangla hani phaiwi songkha bai khe 9,70,129 jon person scientific calculation khlaiwi Bharatni Songbidan borok part 1, part 2, article 5 to 11 o amendment bo khaijak kwrwi takswk jora borok kuno legal singwi manya. Tabuk citizenship kwtal khe Amendment Act wngkha. Abo bui kok song omo sing thaka sing hai bahai khe o issue no tise mane abo hai kwbangma ano proshno khaikha. Aboni proshno bo ang no sao, omo hwnkhe citizen amendment phaiwi borok 31 December 2014 ni borok saka, ang saka 14 je actually se bo bill khaikha abo ban satai kwrwi. Phiyaba obo hai borok kiri korongwi phaikha British rule Bengal kaini wngwi thangkha, ayang na bai yang na sina tongma ba, tamo bo Tripura, independent Tripura, Bharat ba hamani pore khai, kiri korong phainani songkha kwbangwi ba, oro phemolok jagwi chwng tini thwngjagwi o nijini hao tabuk sak bai sak simin joto duse dos, apon dos wnglai tonglaikha ba. Chwng dos tongo chini kwrwiya, chwng siya, chwng rwngliya, abo bagwi chwngno upojati rikha ble. Kintu nwng tini Bharat ni Songbidan, Bharat chaloknai rok tamni bagwi chwngno mai khlaikha? Abo bagwi khajang takhuk khorang no last koi norok swngdi, aboni pore ang toitho besaono. Merger agreement ni kaisa article no kaisa pori khnarono. Tamo saka ba aro? Aro samani swrai se sao je merger agreement oro kaisa article o sable. Tamisa kisa norok khagadi oro sao. It, oro agreement made this 9th day of September 1949 between the Governor General of India and His Highness the Maharaja of Tripura. Whereas in the best interest of the state of Tripura. Aphuru to kunu ST SC bo ya kho. Aboni bagwi se oroni, whereas in the best interest of Tripura state, Tripura ni kaham ni bagwi se as well as of the dominant government of India, it is desired to provide for the admission of the said state by or under authority of the dominant government. Boro dominant government tamo se kha. Kaham o hani bwsani bagwi prosason na bagwi gosiwi se chukti wngkha. O dino tei khe tamo saka, from today, aphuru kaino aboni pore article 1 saka, the Maharaja Tripura hereby sets, sets ni kok Bangla khe yapharikha ba, Kokborok khe yapharikha, Bangla khe utsorgo ba somorpon khlaikha. Tamono Tripura ni bhukhondo, prosason khomota, joto governance, joto kisu authority tongmani bebak yapharikha. Yapharimani pore o dini simi kaham haya nainani hwnkhe saboni daityo tongmani, saboni daityo tongmani mane India government. To care, to tear, to share, to bear, to destroy, to save. It is upon, vested upon the central government of, mean, Indian government of India. But what happened? Tamo wngkha chini Tripura khai to supposed to get care, but we given, tamo wngkha, we given our certain life, existence, identity, culture, everything going to abolish from our ancestral descent homeland. This is a profligacy and a kind of very magically sense democracy imposed in Tripura under the supervision of Indian government. Because I have seen from the record, the refugee year was came, that I want to explain the refugee number. That year was I will explain here that the number of the illegal immigrant influxes since from 1947 to 71. I'll give details. 1947, 8,124. 1948, 9554, 1949, before the merger agreement enforced, that time 10,565, 75, and after the merger agreement enforced, that is 67,151, and 1950, 1,84,000 refugee, and 1951, 23,300, 1952, 80,000, 1953, 3,200, 1954, 470, 4,700, 1955, 17,500, 1956, 57,700, 1957, 3,600, and then after 1964 one again, it was stopped. Since 1958 to 63, the government had been not accepted the numbers as refugee not been registered, but refugee was continuous that time. From here it is the census recorded, they are also written as it is. The illegal migrant was in flux in the continuous, but God did not allow refugee to get registered. They are not given registration. And 1964, one again is open the camp, and that is 1,00,340. 1965, 12,563, and 1966, 1,654, and 1967, 12,278, and 68, 69, 70, 71, up to 2,29,172. Altogether, with variation of the growth, variation from the natural born, the number stood 9,70,129 person. Means when Tripura become part of India under the Northeastern Areas Reorganization Act enforced 21st day January 2000, 1972. And 1972. At that time, the total population was 15,53,342 person. That number, the percentage 62.33% Bangladeshis who given political rights. That is, out of 60 assembly seat, they had been given, allocated 37 assembly seat. That is a very great danger and destructive democracy policy adopted, because that number not given any kinds of parliament amendment. First amendment to 2020 amendment, I have carefully visited and see the matter. It was not any kinds of amendment done in Tripura state for the citizen related. But without the lawful, how 71 to till today holding the power and policy in Tripura? Kokborok saono, 1971 jora 15,56,342 jon bisingo 9,17,129 jon. Orthat percent hisabe khlaiwi 62.33% Bangladeshi rokno 1972 ni purnango rajyo rijak phuru borokno 37 Bidhan Sabha seat riwi abo hai khe chwngno kha minority, micro minority, Tripura upojati rok minority hinjak phaikha. Abono kebo research khlaiwi document kwrwi. Ang tini sai tongmani, je kono media, je kono court ni advocate, je kono matter challenge, can challenge with copy. Aboni bagwino tabuk Tiprasa rok separate state lama kwrwi leader sana ang tini koyo. Tek bibhinno dopha rokno obo korwi sompriti sompriti unnoti tongnai takhuk rokno koyo. Norok tabuk political khainani yakarwi moto ain piri tabuk je kwtal tini chwng oro press conference oro sanya obo chwng jonogon thani salaio. Norok soi se kubui kubui da dophano hamjak hamjak tokha ano hamjak phano o issue ka chwng abo so chini ha chini sason. Tamo wngwi sara Tripura, sara India o kwbangma state tongo, Punjabi rok Punjabi state tongo. Tini West Bengal o West Bengal o Bongo, Bongo, Bangka borokni bo Poschim Bongo, Bongo mane tamo Bangla, borok Bangali sason khaio. Tini se Bangladesh wngya borok Bangladeshi rok sason khaio. Tini Assamese rok Assam phano rule khaio. Tini Mizo rok Mizo state no rule khaio. Tini Haryana, Haryana khaio. Maratha rok Maharashtra khaio. Gujarat rok Gujarat khaio. Tini Punjab rok Punjabi rok khai tongo. Tini nini Tamil rok Tamil state phano Tamil Nadu tongo. Tini Keralian rok Kerala state. Tripura khe tangwi oro wansa mukhyamantri tangwi wansa tini majority rokha. Obo ki agi raja ni amal simi tongwi tongba? Jodi no kebo raja ni amal simi Hindu wanjwi majority kebo proof kharim khai ano within 10 days ni bisingo ang nijino thangwi ano jaga pholtang gosu, phasi jana pol gosu. Tamni khe ang belai survey khlai ang songothon ni bisingo saka, it is very prompt and genuine. O hani bwsarno je Bharat ni Songbidhan, tamni bagwi chini bagwi Bharat ni Songbidhan 1950 Songbidhan no se karjokori khai, tamni eka dujra phatang borok naisingwi phaiwi ba, oro mai two third, ar one third, chwng khe one third ka borok kabo no, abai khlaiwi, double triple khlaimani pore se, obo purnango rajyo khlaimani tamo karon, what is the intention? For the certain interest of Bangladesh ni bagwi o hani bwsarno sokomornani bagwi to India government kunu plan tong, tabo ang abo se confused. I am confused whether there is any intention to destroy the here son of soil. I want to know, I want to clarify from the Union government, not with my Bengali brother. जे बांग्लादेशी जो आया, इसके साथ हमारा कोई खिलाफ कुछ बात नहीं हो, उसके लिए हमारे कोई समस्या नहीं हो। हमारा समस्या ये भारत सरकार से हम जुड़ा था, मर्जर एग्रीमेंट हुआ था, उसी टाइम लेके हमारे त्रिपुरा में जो मानवता दिखा के हमारे त्रिपुरा में रिफ्यूजी कॉलोनी बना के रखा था, रखा गया था। उसी टाइम से वो आदमी को जो दिया था कानून का जो अधिकार त्रिपुरा शासन के लिए, ये गलत गणतंत्र हो गया। इसीलिए ये गलत गणतंत्र सुधरने के लिए अभी हम आईएनपीटी अभी मूवमेंट करूंगा। इसीलिए हम घर घर में हमारा कानून लेके जाऊंगा। हर इंडियन, हर एक सिटीजन से कानून बारे जानकारी होना चाहिए। इसीलिए पूरा जानकारी होना चाहिए। इसीलिए त्रिपुरा में जो समस्या बढ़ गया, ये एक आदिवासी का समस्या समझता है नहीं, ये बांग्लादेशी का जो भाई आया था, उसी समस्या हमारे अभी नौसी में, हमारा कायदा में ऐसा फायदा उठा के हमारा अभी जो पॉइजन, जो जहर हो गया है। इसलिए हम कहना चाहूंगा, मीडिया पर्सन कहना चाहूंगा, हर दुनिया का में जो गणतंत्र कार्रवाई हुआ था, एक इंसान एक वोटर के लिए कोई भी चुनाव में पास फेल हो जाता है, लेकिन त्रिपुरा में तो 63.22% रिफ्यूजी रजिस्टर है, रिफ्यूजी का जो रिकॉर्ड है, रिफ्यूजी जुड़ के आया था, कोई कानून में आर्टिकल 5 से 11 तो पार्ट 2 संविधान में जो भारत के जो नागरिक का मिलना का जो हक और अधिकार का जो लिखा गया था, उसे खिलाफ करके त्रिपुरा में जो हो गया, वो बहुत गलत गणतंत्र संभल गया था। इसीलिए हम कोशिश करेंगे, हमारे जो बांग्लादेश आया भाई को वो भी संयम होना चाहिए। वो आप लोग का मत समझना, हम भी कुछ कर लेगा, हम आप लोग का खिलाफ में नहीं हो। हम हमारे अभी जो मकसद, हमारा जो टारगेट है, हमारा गोल है, हमारा अधिकार सही क्यों ऐसा हुआ? क्योंकि गणतंत्र संविधान का कार्रवाई है 1950 26 जनवरी में, लेकिन 71 तो बांग्लादेश से शरणार्थी आके शरणार्थी को त्रिपुरा में जो शासन का जो assembly seat 37 seat side में डाल दिया था। ये कौन सा कानून हो गया? ये कौन सा गणतंत्र का किस्म है, स्टाइल है? इसलिए हम कहना चाहूंगा, मेरे भाई और बहनों, कोई भी बंगाली, कोई भी पंजाबी, कोई भी बिहारी, कोई मणिपुरी, आपका खिलाफ नहीं हो। आईएनपीटी का जो मकसद, जो 86% मतलब 52 seat out of 60, ये लिए हम लड़ाई करूंगा। हमारा प्रपोजल है, क्लेम है, क्योंकि त्रिपुरा में जल्द से जल्द इंडिया गवर्नमेंट का साथ जो हमारा एग्रीमेंट हुआ था, कंचन प्रभा देवी जो एग्रीमेंट किया था, एग्रीमेंट मुताबिक step by step, मतलब हर आर्टिकल मान के हम विचार होना चाहिए। विचार का बाद कानून का क्या है, इसमें लिए हम फाइट करूंगा। कोई किसी जाति का, कोई किसी पार्टी का, कोई किसी धर्मीय संस्था का विरुद्ध में हम नहीं हो। हम हर इंसान को शान में जीना के लिए कहूंगा, शान में जीने के लिए हम अनुरोध करूंगा। क्योंकि आज तो हमारा त्रिपुरा में क्या हो गया, आदिवासी जो भूमिपुत्र त्रिपुरा में जीना के लिए अभी हक नहीं है, इतना कमजोर कर दिया। राजनीतिक अधिकार कोई समस्या, उस लास्ट में जो हम देखा था, हमारा जो त्रिपुरा में था, ये बुबागरा प्रद्युत जी का नेतृत्व में जो एग्रीमेंट करके आया था, इसमें तो खत्म कर दिया, गणतंत्र को हत्या करके आया। क्यों? तिपरा मोथा जब तक डायरेक्ट चलेगा, कोई मूवमेंट नहीं कर सकेगा, कुछ नहीं कर सकेगा, ग्रीवेंस भी नहीं हो सकेगा, फोर्स नहीं कह सकेगा। ये कौन सा गणतंत्र? दो तीन आदमी का समस्या नहीं है, ये हर ये राज्य का भूमिपुत्र का समस्या, संविधान का कानून में उपजाति का समस्या, उपजाति और भी अच्छा संविधान का सेफगार्ड, मतलब सुरक्षा का जो धारा उपधारा था, वो कहाँ चला गया अभी? संविधान सही क्या? संविधान सही तो हमारे लिए सही समय में सही साल लेके जो कार्रवाई होता, उसी लेके हमारा अधिकार मिलना चाहिए राजनीतिक। इसीलिए तिपरासा को हम अनुरोध करूंगा, phaibai si takhurok bukhurok, tabukno jora kaham phaikha, tini se document base, oro kok keboni bwrwiya, oro jotono se tongo, bo reference phaikha census, 1951 ni census book, 1961 ni census book, 71 ni census book, 81 census book, joto toitho, bo jati bwswk tong, bo dormo bwswk tong, bo basa bwswk tong, abo hai khe joto chul chera account khlaino chwng tini omo hai khe nukha, jokhon 1951 total population bwswk tongmani, aphuru total population tongmani 6,39,928. Hwnkhe aro abo o phatar hani bororok phaimani, oro o jodi no chwng 1950 jorani jodi no abono jukhlai batkhe rikha, hwnkhe a number phai sokphaikha. Aro tai kuno kebo lama kebeng rwbo kwrwi, kuno keboni birudhe samabo kwrwi, a tei kaisa ang appeal khlainai. जो बांग्लादेशी मुसीबत में फंस के आया, इंडिया में चला आया, अब नागरिक ना होना का नाते में त्रिपुरा में शासन चला रहा है। अभी नागरिक का जो प्रोविजन आर्टिकल 5 से 11 तो नागरिक नहीं बन सका, वो पहले से शुरुआत से त्रिपुरा शासन चला रहा है। तो जानकारी उसको शिक्षा में आगे बढ़ने के लिए, शिक्षा में एडवांस होने के लिए नतीजा में अभी शासन चला, वो भी खोल देखो, संविधान तो मेरा बात नहीं है। आप अभी हम कह रहे हो, आज आप संविधान खोल के देखो, मोबाइल में देखो, ये कार्रवाई होना से हमारा कोई मत नहीं हो। त्रिपुरा में जो आया है, इंडिया में जो बांग्लादेश से चला आया, वो इंडिया में रहना, हमारा मोदी जी भी कह रहा है तो हिंदुस्तान का भाई हिंदू राष्ट्र कहा जाएगा, इसलिए तो कानून बनाया, इसके अमेंडमेंट एक्ट बनाया, तो ठीक है, कोई कार्रवाई करो, इसलिए हमारा कोई कुछ कहना हक नहीं है, अधिकार नहीं है वो। लेकिन हमारा त्रिपुरा से ध्वंस करके, हमारा इस भूमि में ऐसा करके, ऐसा कानून कार्रवाई करेगा, ऐसे का कोई होना नहीं चाहिए। कोई इंडिया में समर्थन नहीं मिलेगा तो कहाँ पे जरूरत है राष्ट्र संघ का मेंबर्स में है तो इंडिया भी जो 194 कंट्रीज अभी यूनाइटेड नेशन से जुड़ा हुआ ऑर्गेनाइजेशन यूएनओ है, तो हम उसे भी बुलाऊंगा हमारा अधिकार लिए। लेकिन हमारा इंडिया को बहुत अच्छा प्यार करते, क्योंकि इसलिए हम इंडिया का कानून इतना अच्छा कानून, इतना बढ़िया है। इंग्लिश में the Indian Constitution is very solid and very, very, very strengthening for the safe and safeguard given assurance and bulkiest explained, perfect, accurate, that time everything given. This is the Ambedkar. I honor to Ambedkar. I honor to Mahatma Gandhi ji. बोलता है सत्यमेव जयते। I honor Netaji Subhash चंद्र। दिल्ली चलो, हमारा इसमें कोई भाई बहना का साथ झगड़ा नहीं है, कोई हमारा ऐसे में कोई खिलाफ नहीं हो। दिल्ली का साथ हमारा कंचन प्रभा देवी जी मर्जर एग्रीमेंट किया था, वो merger agreement copy लेके हम शुरुआत से कैसे कैसा हुआ, किसे के त्रिपुरा हुआ, ऐसे लेके हम आगे बढ़ के जाऊंगा। इसलिए आप सबको मदद चाहिए। कोई तिपरासा से नहीं, हर बंगाली भाई का मदद चाहिए, सही होना चाहिए। कोई भी कह सकता है, ऐसा कैसे हो सकता है? आप कानून पढ़ के देखो, एक इंसान के जीने के लिए दूसरे इंसान मार मार के कौन सा हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट चल रहा है, हमको दिखाइए। एक जगह ध्वंस करके, खत्म करके दूसरे जाति के पुनर्वासन, कॉलोनियल रूल बनाएगा। त्रिपुरा में तो ऐसे हुआ, कॉलोनियल रूल हो गया। इसलिए इसको बचने के लिए, इसके सुरक्षा के लिए आप सबको मीडिया भी है, कोई भी है, कोई अच्छा सोच वाला, अच्छा सोच वाली नागरिक का सहायता, आपका मदद, आपका सहारा, आपका सहायता हम जरूर मांग रहा हो। Aboni khaja takhuk bukhurok, norok tini kha ta thikdi, tini je chini merger agreement, chini je merger agreement simi, kwbangma agreement chwngno khela phai phikha, Kaisa agreement phan perfectly chwng use khailiya. Chwng tabuk political game ni kaisa thwngo. Tini chwng sai mano, Tipra Mothani leader rokno agi bo saka, ang 28 tarik August 2021 saka, ang bisingo tongphuru, Mothao tongphuru sai mankha, oro o kisuya, chini je rajani bwsla bo phai raja, raja yol sen phaiwi, bo chwng je Maharajani bo bai ringjakha, bubagra ringjakha bo samman mankha, aboni twi bo chwngno tamo khlaikha ang sai mankha, aboni pore ang joto kok sanai tini o jorao. Hingke tamo mane sese mese tabukno nugwi tongo aste aste. Tai 5-6 maso, tei 6 maso kuch nahi hoga ang saka. Political right borok ma mano, 52ta seat rimna 60ta o, abo sanna mano. Bongni merger, bongni ta usango je accord wngwi phaimani je 2 tarikni accord, a accord to Sudip Rai Barman kaisa ka kola pata. Ang Hariran Debbarma khukni jodi sai kangkai, ano khe bwthana bagwi ma humki lai khamun. Ang khe tabo saya, abono balloon chikonsa twi phaikha, supai kotor khaima nong saka. A political right ni kaisa baino chwng khai mano. Aro historical right tamo tong. Oro Tiprasani kaisa bonchito kok omo se obono kaisa muituk nagwi. INPT ni obo tola o tei kwbangma rijak tong phano chini main target hwnkhe until and unless jodi no INPT no norok waisa somorthon khaiwi tumungno jodi no kebo alliance thangkha ba jodi 86% ni obo bichar maya sa jodi no kebo kwrwngkha hwnkhe taini din norok masa phano ta tongya INPT bumung. Borong sa jutana maltwi phiya khai datwi phila thak tong thani Hariran Debbarma no. Ang tini guarantee risao. Thokenani bagwi Tiprasa bai ang bwsaliya. Thwi khe thwisinai, thangkhe thangse, dophani bai khai thanai. Aboni koyo ang an takhuk bukhukno ang tini oro o media to joto jaga thanai bwle, wandini oro thanai bwle, ang tini samai ya. Ang wandino naslaiya. Joto jati, joto basa bo joto santi bai tongna khaitun. Kintu kaisa jatini bagwi oroni bhumi putro 184 jon raja 1 bosor kaisa 184 bosor. Tini Bharat bai hama ba kwmai thana bagwi to oro hapba. Aboni bagwi no media rok thana ang koyo, norok khuti nati jesa basungni, je kono face no norok mukhe tuli, sengde ang abo kolok sanai ya, tamni kai bebak de kaisa jora tongo, kaisa norok ADC empowerment omo somoy ya, main chini Bidhan Sabha seng nayo, je Bharat bai hama skang, je tongnai, pre-merger settler rokni, kahi bhi Bangali, kahi bhi Punjabi, kahi Bihari, kahi Manipuri, kahi bhi Hindustani, वो आदमी का हक है त्रिपुरा में वो रह रहे था। पहले भारत का साथ जुड़ना का पहले इंडिपेंडेंट त्रिपुरा का जो टाइम में कोई बगीचा में हमारे हिंदुस्तानी भाया है, उरांव भी, मुंडा भी है, मणिपुरी भी है, हमारे हिंदू बंगाली भी है, हमारा जो वो मुसलमान भाई भी है, तो वो लोग के लिए त्रिपुरा में नागरिक, भारत का नागरिक बने के त्रिपुरा में रहना के लिए जो अधिकार मिलने के लिए हक भी है, अधिकार भी है। लेकिन जो बाहर से बांग्लादेश से उसको मुसीबत में फंस गया था, वो लोग का अधिकार कहाँ होगा? वो वेस्ट बंगाल में होगा, क्योंकि ब्रिटिश रूल बंगाल डूबा हुआ था। अभी ब्रिटिश बंगाल पाकिस्तान, जो पाकिस्तान भूखंड में जो चला गया है, अभी तो पश्चिम बंगाल में अब आएगा। लेकिन ऐसे क्या हुआ? अभी त्रिपुरा सो अनएजुकेटेड, इग्नोरेंस, अजानकारी, अजानना, इसको थोड़ा कम शिक्षा, कमजोर देख के अभी क्या बनाया? गाढ़ा बना के रखा पॉलिटिकल में। इसलिए पॉलिटिकल इलेक्शन चुनाव में हम तारीफ करता हूँ, इलेक्शन गणतंत्र इंडिया का संविधान मानता हूँ, लेकिन इंडिया का संविधान हमारा तिपरासा के लिए बहुत बहुत बुरा किया है, बहुत गलत किया है हमारा। इसलिए इंग्लिश में बोलते हैं, the Indian Constitution, it is good from solid, very details, but for us, it is very, very given fruit danger, because misuse constitution without any times and table. Because Bharatiya Samvidhan, Indian Constitution was enforced or commencement since 26 January 1950. But up to 71, Tripura open door to enter the Bangladeshis. Abai khala takhuk bukhurok. Bujisidi, osoi, ano bektigoto no bo chehra ani kunu leader tasne. Leader sabo, leader kai chini odhikar. Tamo odhikar, assembly seat o hani bwsaroni 52 ta kwlaio, 60ta o. Chwng document bai proof khai sai tongo. Tini oro o chwng sinimung saiya. Amon tike chini against o khe saini bwle, chwng aphuru jawab nai document submit khlainai. Chwng si khlainai tabuk. Chwng si khlainai norok, आप अगर हमारा साथ है, ते हम भी जाऊंगा कानून। Chwng to obo kanun bai thango. Justice, social justice. Chwng omono file khlainai, tabuk memorandum se to age agreement, law agreement, court bai agreement khai, agreement sabai khai, ka political agreement. Chwng ta political agreement tamo chwng memorandum submit khlainai. Ultimate chwng within this month or maya kha chwng joto ready to correction thumai tongo. Hwnkhe chwng abono within chwng very short day ni bisingo no chwng Rashtrapati nini kok khlaio, hwnkhe jotono chwng Rashtrapati jeto Songbidan head, chwng submit khlainai, chini oro joto refugee bwswk phaikha, tamo khai o Tripura, omo hai khe colonial rule khlaijak kha, chwng jotono details se baikha. Hwnkhe chini prostab tam tam tong, o prostab bo chwng sao, chwng puila swkang direct Bidhan Sabha seat chwngno nangkhai, omo percent khlaidi, wngya khai norok inquiry khaidi, wngya khe norok Tripura o churchera khlaiwi 1951 ni voter list age ko census list o bwswk bo bojati bwswk aboni porimani assembly seat ri khe do manjak kha ble. Hwnkhe abo hai kheno chini obo dabi ya, mokha chini right, mo chwng claim khaio. This is not a demand. Demand khe buini yang sankuma se, chwng khai claim khaio. A bagwi no jora tak separate sanai, omo sak lama kwrwi sawi sawi, nogo thu thuwi, MLA bong tinai, MDC bo nai, EM bo chanai, bukhuk bo khirja tanai, omo hai kwbangma leader rok nukha, tei nukna baki kwrwi kha, abo tabuk husiar chwng mannai, jara sikito, educated, college pora naro sikito, jodi sikito wngkha chwng sai tongmani, article dara sai rikha, nangkhe teibo information na phaidi, chini thani tongo, chwng nono boi rwnai, just rwnai, abono without document, do not become yes man, but do you become a correct man with the statistical base. Ang tamo saka, jakhan chwla kaham, celebrity phaikha, phai Sridevi ni thwijaka, phaiya tabuk, kauni kasaka, Preity Zinta phaila, Katrina Kaif phaikha, ahaino hamjala ho yapharma abo hai rajniti ta khlaisidi. Tabuk chwng tongthana jora ya, tabuk chwng mwsana jora ya, tabuk chwng very serious kapnani jora, tabuk jora chwng serious chwng chini bwskango choba ma khlai chwng, do or die choba ma khainai, chwng kunu jati birudh ya, chini odhikar thang thangna bagwi se, chini ha-o chwng movement khainai jekunu chwng. Tini bwskango je chini Motha rok, ang belai abono kha khamjakha, o ha saka o se, Motha o jotono raja ni bwsa raja phaisok paikha hinwi tabukni raja tongtholaiwi bono somorthon khaima se, abo khe tamo khai twi phaikha male. Age ang cherai phunukma hai, khoroksa ani brother no tei Noatia, Bhayankar Tripura, sungwi nai de bumo ang kubui no sabte saya. Atharamura o kaisa bihik khoroktham Bhayankar Tripura, apre se nokhai kotorma wak matham kaya kaya twi phaimani tamo naimani, yakung yak khaja bukhuk simi khajakya. Nokhai twi phai khobo kwrwi. Hwnkhe omo hai khe bahai khe chini odhikar no bo chwng movement khaimaya obo bwtwi gonotontro. Tripura India o joto bar agreement khaima omo hai kuno dino omo hai movement khaimaya hinwi jodi no accord phunukma khe Haridas Debbarma khana no ang 5 lakh taka ani 600 vote phalwi ang biro hanai tatal sama to phaidi. Omo hai kuno agreement tikhlai mano kwrwi. Tangwi se kamo se buto buto agreement khlai se tabuk tongtholai tongo. Tamo twi paiji solai tongo, tamo mwsalai tongo, tamo khichlang kholai tongkha. Very serious, be serious. Dopha twi montri sani hok, dopha twi MP sani hok. Tini MP wngkha, ang khna kha tabuk Mothani wngwi, Alliance Party wngwi, BJP ni symbol bai, kuno ekta royal family ni bwchanai. Ang tini sao sabdan. Royal family ni bwchakha tamo, age chwng nukha. Chini borom Rajmata tabo kwthang rogo. Bo 1993, 91 se 96 MP saka Tripura ni somosya kaisa bo sama kwrwi. Chini je tabuk Pradyut ji, chini Bubagra Pradyut ji ni, chini Raja Pradyut ji ni, Maharaja Pradyut ji ni, Mahamohim Pradyut ji ni, Mahamohim ebong Sorgiyo Moitro jotoni halai shoktisali Pradyut ji ni. Bo to Shiv no obotona bosom khai mane khe ba belai kotor ble Trinity ni malik Pradyut ji ni. Ang tini saka Tiprasa tam hin tabuk comment khainai gana. Abo bo tini leak khlai Tiprasa rok kaka koko khlai tini lai kha ble. Tamo agreement twi phekha Montri Sabha hapka montri nwng tei bungmali ya bulai paikha le Montri Sabha mane nwng o party ni tola hapka bole tamo dialogue khainai nwng tabo aphuru. Ang habya sino kok saya. Jokhon montri hama pore kha ang sai mankha mo Tiprasa rok no thok heka. Tiprasa chetona gwnang khe norok IPFT waisa no yakar khna ble tabuk phaisidi. No hani bagwi se nang ble sason bagwi se tongjak ble IPFT ni side o Bangladesh seat dabi ya abo odhikar no twi movement khaina bagwi phaibai se tabuk khai IPFT o. Aboni bisingo norok saka na Haridas Naisingmalia, ang tini yakarnai, norok netrito riphaidi, o issue le thik ma tongnai. Abo Bangladesh chini je adhikar tongo, abono chwng until unless Delhi chwng Supreme Court o case khainai, aboni se International Court of Justice o chwng thanai. Chwng India ni biruddhe thangna bagwi ya, thang tongna bagwi chwng lama kwbangma tongo, lama thakya kho. Ang sao, tomung Tiprasa rok jono 5 taka rikha se bwswk phai, jono 100 taka bwswk phai, kormochari jono 1000 taka rikha bwswk phai, Supreme Court o bwswk thang nangnai, hardly 2 koti, hardly 5 koti, International Court thangna bwswk nangnai, hardly 15-20 koti, a rang tikhlai Tiprasa saise bwkha tong hangkai no. Bisas ma tongnai, kubui ma tongnai, sotto ma tongnai, Tai nijini jibono osoro khlai dedication ma thanai. Abai khe thang khai chwng soi mano. Iya khai phungsai ni ko 3 mas ba 3 bosor bai se, 2021 kaito 21, 22, 23, tak 24 ni to suruat se ko. 3.5 bosor se bai ko. Aswk bai se phungsai se montri sabha hablaiwi baji soklai tonglai kha khai. Tamo manai maya tabo ang sanai ya. Boro hama bagwi ba ang kok hai ya. Rang salai kali kotor kotor bai ang dukhu kwrwi. Kan ang Tiprasa ei sadharan somorthok rok. Bolong halong muya phalaiwi, gandri phalsawi thangwi nai tabuk nokri thuna ja khe ang song thang phaikha. Moina para ni kaisa ayang thangmani kuli rokni jagao thuna jaga se kwrwi. Janla khai manya, sorkar nok manya. Sabo naina borokno kami kami thangnai oro. Oro Agartala tongwi nok kotor kotor pailaiwi, AC tolao tonglaiwi, dophani kok sao. Obo hwnna ba, raj poribar rok, raja rok khe raja moto tongphuru no ang nugo. Raja no ang koyo tamo, nwng political khaikha, sasri kha, ang je ang mansa khlaikha, tabuk sorry, ang no norok bubagra manthaka ang no mario. Ang masa waisa bo gate pha tongkha, masa waisa satrai sugui ta khulumya no. Nwng political hote yakarwi kwchang kwchang aswk tongdi. Phiya ba omo hai khe nino phalwi bui kwbangma MLA sakha, MDC sakha, EM sakha wngwi tongkha. Abo nono buma kha phunugwi. Abo hai nwng ta sri. Nwng khai tabuk ambassador, brand ambassador sing tong song tabuk. Sachin Tendulkar bai din khai bui ba cricket footballer pai mai. Abo hai nwng brand ambassador tangdi, nwng raja khai raja moto tongdi. Khulumjana jaga, khulum jaga tong sri. This is my humble petition. Humble is ang Kokborok sakha. Nwng Kokborok buijak no ma sare kya hoi na kaham khai kaya se divert khai kana, oh, ese kya ang sumanta. Karon nwng bo Kokborok semaya kaya, I am so sorry. Being a king of Tripura, you cannot speak mother tongue. This is also one kind of historical wrong. You are writing the historical, you are focusing the historical wrong, because I have visited India, there is in India 565 kings, princely state like Tripura, but their own kings, they can speak their own language, own mother tongue, but only different Tripura state. Our king, our royal family, they cannot speak mother tongue Kokborok. This is very wrongful message for the nations, for our Tiprasa. Abo hambai, jotono khulumkha, norok tamo sintai tongkha sini, je mansak chwng.